Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вырӑнта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса паракансем пуҫаруллӑскерсем. Чӑваш Енре территорири общество хӑй тытӑмлӑхӗ аталанмалла. Хытӑ хут, пластик аккумулятор. Ҫавнашкал ҫӳп-ҫапа ӑҫта чикмелле? Шах тата мат лартакансем ӑмӑртура. Паян пӗтӗм тӗнчипех шахмат кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Промышленность ипотекипе усӑ курсан экотехнопарк тӑвас проект малалла тапранӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗпе Эмир Беттердиновпа тӗл пулнӑ май. Хытӑ хут, пластик аккумулятор. Ҫавнашкал ҫӳп-ҫапа ӑҫта чикмелле? Шӑпах ҫак тӗллевпе республикӑра экотехнопарк йӗркелесшӗн. Экотехнопарка хута яни ҫӳп-ҫап купин калӑпӑшӗ пысӑкланасран пулӑшасса, хытӑ каяшсене ӗҫе ярса ҫут ҫанталӑка сиен кӳрес шай чакасса шанать Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, ку лапам хытӑ каяшсене ӗҫе ярассипе ӗҫлекен бизнеса илӗртмелле. Регион ертӳҫи экотехнопарка икӗ енлӗ хатӗрлеме сӗнчӗ. Предприятисене пӗр ҫӗре пухмалла е ӗҫлекен пӗрлешӳсене кластера пухмалла. Шӑпах халӗ промышленность ипотекин пулӑшӑвӗпе усӑ курма май пур, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хытӑ каяшсемпе тӗрӗс усӑ курасси пирки те концепци йышӑннӑ. Ҫӳп-ҫапа пуҫтарса уйӑракан комплекссем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче хута кайнӑ, вӗсен йышне ӳстересшӗн. Кӗҫех ун пеккисем Канашра, Патӑрьелӗнче, Муркашра уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех ПДФ топливо кӑларакан завод тума та палӑртнӑ. Ҫӗршыв, республика шайӗнче пурнӑҫлакан Атӑла сыватасси, Таса ҫӗршыв, вӑрмансен упрасси проектсене те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал 19 тӑрӑхра депутатсен суйлавӗ иртмелле. Ялсенчи муниципалитет йӗркеленӗвӗсем пӗр шайлӑ управлени тытӑмӗ ҫине куҫаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсен ертӳлӗхӗн вырӑнне вара территорири общество хӑй тытӑмлӑхӗ йышӑнма пултарать. Ҫак ыйтӑва хускатрӗҫ те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫумӗнчи Халӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулта территорири общество хӑй тытӑмлӑхӗсем тепӗр майлӑ вӗсене ТОС теҫҫӗ, 120-е яхӑн та пулнӑ. Анчах та вӗсем пурте ӗҫлемен. Тӗслӗхрен, Етӗрнере ҫак тытӑм хут ҫинче кӑна пулнӑ. Паян ТОСсен хисепӗ ҫӗртен те чакнӑ. Ӗҫе лайӑх йӗркелесен вӗсем халӑх влаҫӗн витӗмлӗ элеменчӗ те пулма пултараҫҫӗ. Вырӑнта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса параяҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӗсен ӗҫне вӑйлӑлатас тӗллевпех территорири общество хӑй тытӑмлӑхне аталантармалли стратеги хатӗрленӗ. Унӑн проектне ларура хакларӗҫ те. Ҫак стратегине палӑртатпӑр 29-мӗш июльте форумра йышӑнма. Кунта калас пулать ӗнтӗ, республикӑра ку енпе общественнӑй палатӑпа палата нумай ӗҫне турӗ, унта рабочая группа туса. Каждый территоринче ведь пур ҫанши активных ҫынсем, вӗсем хӑйсен вырӑнсене лайӑх тӑвасшӑн. лайӑхрах пурӑнма, а пирӗн вӗсене пулӑшмалла. Вот ҫакӑнпа, ҫакӑнпа тӗллевпе тунӑ ҫак стратеги та вӑл. Эп шутлатӑп, ку питӗ кирлӗ документ. Эп шанатӑп, пирӗн республикӑра вӑл пулать, вӑя кӗрет. И ҫак ТОСсене эпир республикӑра тӑватпӑр. Территорири общество хӑй тытӑмлӑхӗ вырӑнта пурӑнакансен ыйтӑвне мала кӑларакан тытӑм. Шупашкарта вӗсем 61 танах, анчах нихӑшӗ те юридици сӑн-сӑпачӗллӗ мар. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑрти виҫӗ ТОС ҫак статуслӑ. Кирлӗ документсене хатӗрлесе саккун ыйтнӑ пек регистрацилени вара ҫула уҫать. Ҫак юридический орган создавать тунӑ хыҫҫӑн ТОС тепӗр тунӑ хыҫҫӑн вӗсем Раҫҫей президенчӗн гранчӗ туса укҫасем выиграть тума пултараҫҫӗ. Ҫавна валли вӑл тунӑскер. Укҫи та пулать, территори те пулать, ӗҫлекен халӑх валли ӗҫӗ те пулать. Территорири общество хӑйтытӑмлӑхне тӑрӑхсенче йӗркеленӗ чухне пуҫаруллӑ ҫынсене явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Тульск облаҫӗнчи ку енпе лайӑх ӗҫленине шута илсе Чӑваш Енри делегаци вӗсен опычӗпе паллашма ҫывӑх вӑхӑтра ҫула тухӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Николай Скворцов. Тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ ятпа Чӑваш Енре тӑрӑшакансене чыслаҫҫӗ-ха. Анчах та вӑл пушар хуралӗн, ҫавӑн пекех ҫак ӗҫпе ҫыхӑннӑ ытти тытӑмӑн ӗҫченӗсене хавхалантарма май памасть. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ пушарнӑй хисеплӗ ят пулсан аванрах пулмалла. Ҫак ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ общество канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Чӑваш Республикинче тава тивӗҫлӗ ятсен шучӗ 40-е яхӑн. Унсӑр пуҫне ырми-канми тӑрӑшакансене тӗрлӗ шайри хисеп хучӗ, тав ҫырӑвӗ, орден-медаль парса хавхалантараҫҫӗ. Тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ ячӗ те пур. Анчах вӑл уйрӑм пӗрлешӳсенче вутпа кӗрешекенсене, хӑйсен ирӗкӗпе ҫулӑма сӳнтерме хутшӑнакансене тав тума май памасть. Хӗрлӗ автанпа кӗрешекенсене Атӑлҫире 5 регионта пушар хуралӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа хавхалантараҫҫӗ. Тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ ята вара 9 регионта параҫҫӗ. Ҫак икӗ хисеплӗ ятпа вара Мари Элта, Пенза, Самара, Ульяновск облаҫӗсенче чыслаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тава тивӗҫлӗ пушарнӑй ятне туса хурас шухӑшпа килӗшнине каларӗ. Инкек алӑкран шаккасан хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр ҫула тухакансем хисепе тивӗҫ пулнине палӑртрӗ вӑл. Анчах пӗр тытӑмра ӗҫлекенсем валли икӗ хисеплӗ ят кирлӗ-и? Ҫакӑ калаҫтарать те. Унашкал отрасльсем пур-ха. Сӑмахран, медицина, строительство тытӑмӗнче вӑй хуракансен икшер хисеплӗ ят. Анчах унта ӗҫлекенсен хисепӗ те пысӑк. Акӑ сывлӑх сыхлавӗнче ҫеҫ 40 пин ҫын тӑрӑшать. Пушар хуралӗн, ҫӑлав службисенче вара 5 пин. Тава тивӗҫлӗ пушарнӑй ята туса хурса хисеплӗ ятсен ретне анлӑлатмалла е ӑна тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫӑ вырӑнне туса хумалла. Олег Алексеевич хальлӗхе татса калама тӑхтарӗ. Списока анлӑлатни хисеплӗ ятсен сумне чакарма та пултарать-ҫке. Ҫавна май ку ыйтӑва депутатсене, экспертсене явӑҫтарса сӳтсе явмаллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Николай Скворцов. Счет ҫинчи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене упрама ансатрах пулать. Ҫакна тума банка заявленипе тухмалла. Ку улшӑнусем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене упраса хӑвармалли йӗрке нарӑс уйӑхӗнчех ӗҫлесе кайнӑ. Унпа усӑ курма суд приставне заявлени ҫырмаллаччӗ. Документра укҫа упранса юлакан счета палӑртмалла пулнӑ. Ҫапах та укҫа тавӑрас йӗрке тӗрлӗрен. Сӑмахран, нухрат шыраса илекен тӳрех банка кайма пултарнӑ. Ун чухне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене упраса хӑварма май пулман. Халӗ вара саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Енчен те укҫа шыраса илес документа тӳрех банка янӑ пулсан, парӑмлӑ ҫын пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене упраса хӑварма пултарать. Ҫакна тума кредит организацине заявлени ҫырмалла. Кунтах палӑртса хӑвармалла, парӑмҫӑн темиҫе счет пулсан та пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе пӗринче кӑна упранса юлать. Водитель сана ирттерсе ярать-и? Ҫак ыйтӑва ҫул урлӑ каҫнӑ чухне ҫирӗппӗн хуравламалла. Ирттерсе ярсан каҫмалла, ирттермесен тӑхтамалла. Малашне ҫак сӑмахсем каҫӑсем патне пыракан тротуарсем ҫинче пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫул урлӑ каҫнӑ чух асӑрхануллӑрах пулма хистеҫҫӗ. Малтан сулахаялла пӑхмалла, кайран сылтӑмалла тинкермелле. Тимӗр ут ҫук пулсан ҫул урлӑ каҫмалла. Тӗрӗс каҫма ача садӗнченех вӗрентеҫҫӗ, анчах та темшӗн пурте пӑхӑнмаҫҫӗ ҫак йӗркене. Ҫакна ҫул ҫинчи инкексем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тимӗр утсем 140 хут ҫынна таптанӑ. Вӗсенче 14 ҫын вилнӗ, 134-шӗ суранланнӑ. Ачасемпе илес пулсан кӑҫалхи ултӑ уйӑхра 24 инкек пулнӑ. Вӗсенче 27 ача аманнӑ. Лару-тӑрӑва шута илсе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин хастарӗсем каҫӑсем патне пымалли асфальт ҫине асӑрхаттару ҫыраҫҫӗ. Акцие «Хӑрушсӑр ҫулсем» парти проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси. По правилам дорожного движения пешеход должен убедиться в безопасности своего маневра. Ҫул ҫӳрев йӗркипе килӗшӳллӗн ҫул урлӑ каҫакан тимӗр утсем ӑна ирттерсе яраҫҫӗ. Ҫул урлӑ каҫма хӑрушлӑх ҫуккине тимлӗ пӑхмалла. Ҫак сӑмахсене ҫырса ҫул ҫинче асӑрхануллӑ пулмаллине эпир тепӗр хут аса илтеретпӗр. Хальлӗхе асӑрхаттарусене виҫӗ ҫӗрте ҫыраҫҫӗ. Акциновсем ячӗпе хисепленсе тӑракан ача-пӑча ӳнер шкулӗ, Шупашкарти 160-мӗш ача сачӗ тата иккӗмӗш пуҫламӑш шкул ҫывӑхри каҫӑсем патӗнче. Ҫак ҫуртсенчен пуҫлани ахаль мар. Кунта ачасем вӗренеҫҫӗ, тимӗр утсем те чылай ҫӳреҫҫӗ. Ҫул хӑрушлӑх вырӑнӗ сӑмахсене вара асфальт варринех ҫырса хураҫҫӗ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерессе, инкексенчен сыхласса шанаҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Спорт, ӑслӑлӑх тата искусство. Сӑмах шахмат пирки пырать. Паян пӗтӗм тӗнчипе шахмат кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява халалласа Чӑваш Енре ӑмӑртусем иртрӗҫ. Шах тата мат лартакансем Етӗрне хулинчи краеведени музейӗнче пухӑнчӗҫ. Иван Ефимов шахматла пӗрремӗш класрах выляма вӗреннӗ. Унӑн аслӑ пиччӗшӗ ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш класра пулнӑ пулсан та выляма пӗлмен. Иван пиччӗшне шахмат тӗнчипе паллаштарать. Эпир ача чухне шахматсене курса тупса илмелли май пулман. Килте шпулькӑсене татса, вӗсем ҫине йывӑҫран касса фигурӑсем туса хӗрлӗ тушпа, сарӑ туспа шарласа выляма пуҫларӑмӑр. Малтанласа эп пиччене ҫӗнтерсе пытӑм. Кайран вӑл ӑнкӑрса илчӗ те мана та ҫӗнтерме пуҫларӗ. Ҫапла вара вӑл мана 75 хут ҫӗнтерчӗ, эпӗ ӑна 45 хут. Ӑмӑртӑва 30 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Кунта аслисем те, кӗҫӗннисем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те, шкул ачисем те пур. Кашниех шахмата ачаранпах кӑмӑллать. Шахматла выляни вӑл пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Шутлама вӗрентет, дисциплинӑна мӗн тӑвать. Ачасене каласшӑн шахматла выляма выльӑр, килте телефонпа выляса лариччен. Турнира краеведени музейӗнче ирттерни ахаль мар. Кунта музейре шахматсем проектпа килӗшӳллӗн экскурси ирттерчӗҫ. Музейра паллӑ тухтӑрӑн Константин Волковӑн шахмачӗсем те упранаҫҫӗ. Шахматла выляканӑн вӑйӑра пур пултарулӑха та кӑтартмалла. Ӑмӑртура палӑрнӑ 10 ҫын ҫӗршыври паллӑ гроссмейстерсемпе вылӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗ иртмелле. Чӑваш Енӗн тӗп хули ҫӑмӑл атлетикӑпа ҫӗршыв шайӗнче иртекен ҫуллахи универсиадӑна йышӑнчӗ. Раҫҫейри 36 субъектран 41 спорт ушкӑнӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Старта тухакансем – студентсем тата аспирантсем. Чӑваш Ен ҫӑмӑл атлетикӑн ҫӗршывӗ пулса тӑчӗ. Ку ахальтен мар. Шупашкарта ҫулсерен ҫӳллӗ шайра пӗлтерӗшлӗ спорт вӑййисем, тупӑшусем иртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Республики хӑвӑрт утакансен Раҫҫей чемпионатне тата первенствине, федерацин Атӑлҫи округӗнчи ҫамрӑксен спартакиадин иккӗмӗш тапхӑрне йышӑннӑччӗ тата ытти сумлӑ ӑмӑртӑва та. Итак, первый полуфинал на дорожке и лучший результат в забегах был у Ульяны Баженовой, но здесь же Виктория Максимова. Виҫӗ кунра каччӑсемпе хӗрсем республикӑри Олимпийский стадионра 35 медаль комплектне илессишӗн финала тухассишӗн вӑй виҫӗҫ. Старта тухма спортсмен ҫеҫ пулни ҫителӗксӗр. Студент билечӗпе зачет кӗнеки те пулмалла. Раҫҫейри 37 аслӑ шкул хӑйсен чи пултаруллӑ, ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ спортсменне янӑ кунта. Вӗсенчен ҫичӗ вӗрентӳ учрежденийӗ ҫирӗмшер ӑмӑртуҫӑ тӑратнӑ. Чӑваш Енӗн икӗ команда. Пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗн 15 атлет унта, тепри Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн 19 ӑмӑртуҫӑ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗсен ретне кӗме ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Ҫак универсиадӑра хутшӑнмашкӑн питӗ хавас, нумай хатӗрленнӗ. Но шутлатӑп, что лайӑх чупса тухатӑп. Универсиадӑра пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Хамӑр команда ҫӗнтерессе кӗтетӗп. Чупассипе, техника тӗсӗсемпе хӑвӑрт утассипе пьедестал ҫине хӑпарассишӗн 76 Раҫҫей спорт мастерӗ, 6 тӗнче класлӑ спорт мастерӗ тата ҫӗршывӑн пӗр спорт мастерӗ тупӑшӗҫ. Стартовал первый полуфинал. Смотрим, по четвертой дорожке была самая лучшая. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.